Mae cymunedau cymoedd De Cymru mor glos ag erioed. Mae'r amdeimlad naw gymuned yn bwysig iawn i fi. Mewn cyfres newydd, Roy Noble fydd wrth y lliw. Anwyl gyfellion, dylenwch fi. Gynnych chi'r hanes yn gymysg efo'r tirwedd. Mae'r diwydiant wedi mynd, ond mae'r cymunedau yn dan. A gwelliant nawr ym Mhobman. Mae'r sbyty newydd, tu ôl i'r ganolfan chwaraeon newydd, a'r ysgol newydd, wrth gwrs. Bydd y llwybr i'r dyfodol yn syth ac yn effeithiol. Cymoedd Roy Noble, Nos Sul am 7:30 ar S4C.